Kakuyog ti tradisyon ti kaadwan na Pilipino ti panagmano dagiti ubing kadagiti natatengan as simbolo ti panagrespeto nga agingga iti agdama. Ken amuyo pay kadi no apay ati sumagmamano nga Ilocano ket agmanmano iti minatay. Amwen kini Dayan Monica Tukay. Ti panagmano ket basit ken gagangay at tignay ti maysa nga ubing yang mangitunda iti isam iti rupa ti maysa a nataengan. Iti adu a pamilya a Filipino saan lang a kablaaw ti mano po. Tradisyon daytoy amang papigsa ti bigket ti pamilya ken mangpreserba ti Filipino values ti daduma a puli iti Pilipinas. Tinasao a mano ket naggapu iti Espanyol a pagsasao akayat na asawen ket ima. Daytoy ket nainayag iti kaugalian iti beso mano adag iti tatao ket pamagak iti ima dagiti papadi naganak ken dagiti naraem nga individual akas maysa a pagilasinan iti dayaw iti panaglabas ti panawon idadaptar dagiti Pilipino ti arabid nga awagan tayo itan iti pagmamano. Nung araw, pati ang mga batang kapatid nagmamano sa mas matatandang kapatid, hindi lang sa mga magulang o sa mga lolo at lola. Submission to authority, respect for age, and respect for wisdom. And it puts people where they should be. Nagkakaroon tayo ng mga dapat kalagyan sa lipunan. Kaya merong effective social control also. Imbis nga umagak iti ima, tiyog ubing nga individual ket si anad nga alaan natin makanawan nga ima tinataangan. Ken ipatay na tilikod ti dakulap iti muging na kabayatan nga ibalikas na ti mano po. Kalpasan dayta, sumungbat tinataangan babaan iti bentisyon a masansan nga ibagana ket kaasyan na ka ti Dios. Wenno, pagpalain kanawa ng Dios. Amuyo pay kadi kakailyan, akadagiti daduma a lugar, agmano dagiti masapnan itinatay. Saan nakadaw yan ang makita dayta iti lamay, ngem para kadagiti mamati iti gesture, ket panangpakita iti maudi a panangibkas iti ayat, panagraem, ken panagyaman iti pimusay a kapamilya. Imbes nga agsapol iti aktual a bendisyon, agserbi dayta kas na impusuan a panagpakada. May sa awagas ti panagyaman iti pimusay, gapoy iti panangiwanwan, sakripisyo, ken panangiwan nga impaayda iti entero a panagbiagda. Ado atawon ti naglabas ngem na pagtalinaed dagiti masaknan daytoy. Ti karit, ininod met a mabukpukaw daytoy kadagiti lugar iti pagilyan a nakairwam iti tradisyon. Amuyo pay kadi nga iti Cordillera, kaadawan at tribo ti saan anayruam iti panagmano, wano saan napasad iti kultura da ti panagmano. Dayta, ket gaputa saan anasakop dagiti Espanyol, tinalawa apasad ti daga dagiti na insigudan nga umili iti Cordillera. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal.